Welcome to Appointed Leaders Podcast. Let's talk. Kariambe, Aibuleni. Life After Prison, Episode 1. Ino mbekanyamushumo yoto ufombe kaolewelesa machulo bazurapo bebe babye badiwana bofarwa badzura ngo mujele apa ndunera dosala rina pindulo kambudziso dzingaho uyo mufari wandi nyi naone wangapi oba ufarirwa mini zoda anuri adijenitse kabugebenga kana zoda anuri adiwane upfuka mulayo onekezo chigobo chingapani izo ziyeba ufarirwa zone ngango ozita udzurawe ngo mutorongoni zoshandukisa kuchilele kwawe oguda mini ngamurira wa ufarwa kati ina mulaedza une anga uliwisa kalushaka azvipelile apo pedzi ridovapo ratoda ndira dzaungathivela vugevenga zothe khaba zvitalele twi khambekanyamushumo ya Life After Prison and Crime Prevention Episode 1. wasongothoma yoita zvine akonyongo zita asatunwalo achikonyako blame ende auko majaji na zina vachuchisi vote avo kuita mushumo wavo. Radio iliza music mara aichini radio ndovofololiwa ngelo dhuva ndatuwa ndaita mini ndahuvadza mutu nga dhuva lelo zviko dependa kuri ovofarelwa mini abevulo ibuwela kabugevenga umwe kadzi mwenyimele rifa bathu arali muthu osvika une asinyuwa abapfa chiri ndidzo ni bandidea na ubandida zvoleruwa ndi zvithu zvine zolata ridopfa khakhalidzo bikawo jele aivaisi mutu ovapotawo ivaisa vone vopotu wawo so kontanga mandor skone radiwana rodzula nga indira rodigeda sa zvenamba uri ridotiyo digeda ramba nga uri intali na chivenda chiziyamba uri vaini vasongo waro zvamaramani vanazo na musiya fado dzula tsini nanyi madzina anga budalo ndi Arnold Bimji Chilika nga budzula ndiwana la matsila kala amasiya ndizone rototangana ndivasa umbulu tamusi vamwe vevatangana nena limwe dhuva naumupfa wawodhi mpfa tamusi uri uone mutu unobve pumulani zvazvino lepumulani linotoshanduka nickname kani uri adzina lendava ndichikukontinywa nalo walichitova uri ndidzina loirwane mavapi nazvezvo zvava ngachipinga checho yeah ndikuvafesa zvino aride so zviyamba uri namusiriko toda kana ropika kana toda udiva pumulani Jilika Bamji Queen musiri chamba ngechifani cha Bamji zvinga zvina unkanganyisa uri ari shome yapa ndi muvenda pumulani ndingasito zviyamba uri ndi muvenda ngauri ndiyachiyamba chivenda ndobebya venda mara vathu vava na mbudziso uri pumulani wa Bamji rushakade ngori arali nori ndova ndi pumulani wa mudau vasadonya kuona mbudziso yori ndi rushakade ngori mudau ndi mundau zvo kodive uri chikobva chigai chichando chikobva kando chichabuiwe ndiko tozviyamba usapedza chipinga khaitaruchidzo uri ndinenyi ndingatozviyamba phindulo ivadeiwana vone vane mara ndiyone nene vadeiwana ngori tiri ndikuamba namutu bvise uri ndingatova na mbudziso ndisingopindula mara mbudziso yanga ideita uri vaone phindulo mbudzi chana yabeba chibudzana chitso ai karigume nepo wamba uri wabebi wa matsila karide yapala riwona uri pumulani ojena ga chikoro
u vhuya swika kha musi hafho ya guma hone kha ndi khou ṱoḓa u pfha lwendo lwa Phumulani lwa tshikolo uri lwo vha lu lwendo ḓe. Nṋe ndo thoma tshikolo ha Matsila primary kha shango ḽa Matsila nga 1984. Ndi nga ri nga 1984 ho tou vha ḓuvha na ṅwaha we nda vha ndi tshi khou ya tshikoloni. Zwa nga maḓuvhano hu na creche, hu na grade R, a zwi thungo zwi dzhena nne hezwo zwithu. So ndo thoma ndi ya Matsila u swikela ndi tshi pasa standard 5 nda ya nda thoma nda ṱuwa nga I think nga 1990 nda ḓo dzhena Amasia Bangani 1990 91 nda vhuya ngeno vhuone nda pasela kha murolo wa standard 6 nda ya kha tshikolo tsha Radzambo hanefhala kha mbudu wa Matsila Matsila. Nda fhedzisela tshikolo ndo yo litsha ndi no wa secondary kha murole wa grade 11 ndi tshi khou ya kha grade 12. Ndi hafha nda litsha nga ṅwedzi wa vho March nga ṅwaha wa nga 1999. So ndi he nda ri ndi tshikoloni ndo vha ndi muthu ane wavhuḓi a sathu u mela zwiṱaka kha muhumbulo. Pfunzo i hone ye nda vha ndi sa ḓivhi uri ndi yone ine yanga ntika kha vhutshilo. Ndi muthu we nda aluwa like zwo sa pfha zwo dina zwezwi zwithu zwa maina zwine zwi a vha kaidza ṅwana tsha muṱuku a fhedzisela o nyolosea. Nyimelo yo vha yani ni tshikolo? Nyimelo ndi nga tori sa izwi ndo vha ndi sa koni u tou ḓivha uri ezwi ndi zwine sa ṅwana muḓini ndi a tea u vha ndi tshi khou vha nga heyo nḓila na kana mini. Mara nyimelo yanga arili yo vha i ya vhuḓi. Ndi fhasi ha ndango ya vhabebi, a ri tori mubebi. Nṋe ndo aluwa fhasi ha ndango ya mubebi wa fumakadzi tshe nda bebiwa. A thi ḓivhi mubebi wanga wa tshinnani. And then hezwo ndo zwi limuwa ndo no vha muthu ane a vha uri ndi nga ri miṅwaha yone ndo no vha na vhumathela uri habe nne fhano shangoni mubebi a si muthihi u tea u vha na mubebi wa tshinnani. Mara ngauri ho vha hu na vhabebi vha tshinnani hayani ndo vha ndi tshi ḓipfhisa uri ndi vhone vhabebi vhanga. Ndi sathu swika hune wa vhesa na musunzhi sa ṅwana uri orali u tea u vha na khotsi ane nga khe tshifhinga u tshi tingatinga u khou wana muthu ane ha khou vhonala u ḓivha vhubvo. And nanga ndavha ya uri musi kuvhidzele kwa vhathu vhe nda vha ndi tshi dzula navho, family yashu yo vha i khulwane nga maanḓa. Yo vha i khulwane ende ri tshi dzula fhethu huthihi ngori ho bebiwa khotsi yanga vha vhararu. Khotsi yanga ndi firstborn, a tevhela secondborn vha vhararu, a huna makhadzi, ndi vhanna muḓini wa vhanna fhedzi. And then vha mala vhafumakadzi vhoṱhe vha vha fhethu huthihi futhi. Fortunately ndi zwezwo uri ndi tshi bebiwa ndi hafho he nda ya nda tumbula uri Phumulani ndi ngani ndi ḽihone kha nṋe. Uri Phumulani ndi nga murahu musi hu tshi khou fhumudziwa mubebi wanga a tshifumakadzini uri kha fhumule naho munna o ṱuwa tendi munna o sala. Ndi nga ri nga vha ndo vhona mishumo yoṱhe ye ya vha ya miyanga ndi tshi compare na ya muthu wa tshinnani nda vhona is the same, zwi a fana naho muthu o alutswa nga kha nṋe vho vha vhone miyanga khotsi yanga. La kualutshele ro ḽipfha zwino hafhano ni kha ri dzhene tshoṱhe kha ḽine ḽo ri itisa uri ri ḓiwane ro dzulapo. Zwo swikisa hani kha uri ni ḓiwane ni tshi pfhi ni mufariwa?
nga u thoma no vha no ita mini musi ni tshi ḓi wana ni tshi pfhi ni mufari wa zwo ḓana? Nṋe ndo vha ndo roba, ndo ita roba, ndo vha ndo to roba. Ndi zwithu zwe zwa itea ndo no vha muhulwane, I think in the age of 18, 19. Nda vha ndi tshi khou thoma u ita zwezwo, ndo ḓo vha na u wana muṅwe muthu kha zwezwi ndi tshi khou tshila. Nda ḓi thoma fhethu sa mushumo, ola muthu ra fhedzisela ro farana, ndi muindia. So ra fhedzisela ro farana, ra vha tshithu tshithihi sharp. A tshi yo find out uri na nṋe ndi wela kha lushaka lwa maindia, ndi pfhisa uri nda ndi songo amba uri ndi mufude wa lushaka. Ndo vha ndo to zwi fhindula ngeneyi nḓila. So ndi lushaka lwashu ndi maindia. Okay. Yeah. Zambo zori ri nga mavhidza uri they are the black Indians because we have 3 types of Indians, black, red and white. So nṋe ndi wela kha black, mara zwivha zwi khou bva ngeno kha dzi Indians. So ndo to wanala vho tshiṅwe tshifhinga zwezwo enjoy zwezwa riṋe vhane ri tshi khou ita mini, ri tshi khou aluwa. Nda swika hune a ḓa ḽimuya ti ḓivhi uri what happened. Nda thoma u vha muthu ane a khou change kutshilele kwe nda vha ndi kone vhathu vha tshi nḓivhisa zwone. Nda vha ndi tshi vha muthu ono fara zwigidi. Zwigidi ndi tshi thoma u zwi fara, a vhuya zwa muhumbulo ya dzi television ndi vhona vhathu vha khou dzhia tshelede. Ḽimuyelo ḽa ḓa ḽa nnyita uri ndi ite mini, ni thome u ita crime, commit crime, zwithu zwo fhedzisela zwo nyita dzhele. Zwi amba uri ndi robbery ine na ni khou ita ni khou shumisa tshigidi. No ḓi wana no fara lungana kha vhutshilo, ndi nga ri musi ni tshi sala ni tshi pfhi no fariwa no farwa lungana? Several times. Ndi nga si tou lu amba nga mbala ngori ndo fhedzisela ndo swika hune ndo ṱoḓa unga muthu o ṱovhowaho kha vhutshilo. Hovha hu si tshavha na tshine nda vhona uri ndi nga balelwa u tshi ita nga uya nga kuhumbulele kwanga. Zwine zwi dovha zwa vha zwi khou engedzedza atori zwi dovha zwa vha zwi khou influence uri kha ndi ite damage. Ndi vha ndi khou to ita damage ya vhutshilo hanga nga u feila kuhumbulele. Ngauri ndo swika hune nda ri dzi case dzi khulwane, I was having 11 cases dzine dza vha uri ndi dza armed robbery dzoṱhe. And robbery iṅwe na iṅwe thiri ro fariwa ndi a ḓi vhudzisa muthu ane a vha uri anga vha na tshenzhemo uri zwavhuḓi case yo raloho ndi nga itisa hani, ri a vhudzisana ri nga ngomu ri sathu feisana na mulayo wono uri na hafha ndi nga bvisa hani, ndi nga to zwi itisa hani case. Ri ḓi wana ndi zwithu zwo fhambananaho zwine nṋe nda fhedzisela ndo zwi dzhia uri kani itshi tshibuli ndi nga kona u survive. Ndi tshi ita commit crime muhumbulo wa mapholisa wa usi uri ndo farwa, nda vha fhethu ha u raliho. Mara ndi sathu commit nda khou zwi ḓo mapholisa a fara vhathu vho tshinyaho. Ndi zwithu zwine muthu a ḓi zwi ita a tshi zwi ḓivha uri arali nda nga pfukha mulayo kani ḓo mbudza ndi u tou vha zwi itiswa nga mini, ndi u tou dzhiela fhasi uri u tou vha muhumbulo ula uri ndi nga si wanale, kana ndi u tou dzhiela fhasi mulayo, kana ndi mini zwavhuḓi vhuḓi zwo no itisa? Musi muthu a kha ḽimuya ne u vha na ḽimuya ḽo sa vhona nḓila ya khwine ine nga u itela zwithu zwine wa khou nyaga uri zwi ṱavhanye zwi itee kha vhutshilo hau tshifhinga tshisa thu swika. Zwi amba uri ndi tshi sala ndi tshi humbula yo roba nda ndi khou nyaga tshelede, ende tshelede i a pfumisa muthu. Zwi amba uri nda khou nyaga u pfuma nga tshifhinga tsha rongo, ende nga tshikapikapi, nga tshipidipidi. Zwi amba uri ndi nga ri ndi wone mudzi wa zwi zwa ni itisa uri ni sale ni tshi pfhi no ita vhutshinyi ni swikisa kha uri ni fariwe. No dzula tshifhinga tshingafhani? Ndi tshi khou to sedza okay,
ariri ndo neta idzo case ne zwo vha zwo no leluwesa uri chimwe na chimwe chinene ne chimwe na chimwe simple ndi nga chiite ngori zwi a fana ndi tshiri ndo vha ndo swika hune nda lose hope ndi uri ndo swika hune nda pfa nga redzila case ngori ndi khou pfa na zwigwevho zwo uri zwi ḓo vha zwi ngafhani hani nda pfisa uri ndo swika hune nda vha successful nda organize dzi bail and whatsoever nda ḓi wana ndi nga nnḓa ndi tshi khou tshila mara ndi na thaidzo ya uri habe ndi kha ḓi fana yo senga mlandu ye nda i ita miṅwe nga nnḓa heyi ine na khou i shumela ndi kha ḓi vha na dzi outstanding cases dzedzo zwo vha zwo leluwa uri dzedzi dzi cases dzo tonga zwo itea zwiṱaraṱani muthu a itisa zwiṅwevho nda ndi sa swiki hune nda tevhele ndi ri tshi pfha uri u kwata ndo vha ndo leluwa u kwata na u act nga ndavha ya limuya lelo le ḽa vha ḽo kivha kha nṋe zwino ḽo vha ḽi ḽone ḽo no khou dzhia ndango kha vhutshilo hanga. No vha ni muthu mara afhanoni kasi nani muthu ane avha uri ni ya swikelelea vhathu vho vha nga nḓila nda hula na vhathu ngayo ndi friendly ndi right ndi sina thaidzo mara ho swika he tshifhinga tshe nda ri ndi tshi vho thoma u ṱangana we muthu we nda musumbedzisa uri wa muindia ndo ḓo swika ha vhori vhutshilo vho thoma u tshentsha ndi si tsha vhesa na vhaḽa vhathu vhe nda vha ndi khou tshila navho nda vha kha distance mara ri tshi ṱangana hanefha hayani nga murahu wa musi vha tshi vho pfala uri ho itea mini ngo sezwi zwo welelwa kha radio ende vha tshi yo pfha uri ndi nne ndo fariwaho ngori ndo swika fhira hanefha tshikono tsha radzama nda ita vhathu vho bva vha ḓa vha mbona vho vha tendela vha ḓe vha mbona uri ndi ngo kumula no fariwa vhathu vha sa khou themba vho to themba uri ndo fariwa vha swika hune vha sa themba uri hezwo zwine kupfi ndo farelwa zwone ndi zwone apa yani ndi zwithu zwine vha tshi zwi ḓivha uri inwi ni kha mishumo yo ndi khou zwi amba zwo to rali a zwi tu vha na miṅwaha yo no paḓa miraru mina ine vha khou thoma u to ḓivha uri muthu wa zwifhio na zwiṅwe zwe nda zwi ita thiteledzi u ṱalutshedza muthu zwithu zwe nda zwi ita nda fhedzisela ndi songo fariwa khazwo ngori tshithu tsho kivhaho tshi a fhufha kha muthu so sa zwithu zwe asi zwithu zwo tonga ndi muri wo mela wo tikaho nga midzi iri fhasi mavunu lune ndi for my rest of my life zembori ndi elia lori muri wa tshila tshifhinga tshilapfu wa fhedza wa oma hoyu wa oma you see mbono vhuya vha huvhadza muthu hani ngo torwa a vha thusula malofha ono to shuluwa nga ndi nga si to amba uri muthu zwo itea a namba a lovha same time mara muthu o fhedzisela o lovha ndo yo vha i tshi tou vha revenge ye nda ita kha muthu so hezwo zwithu nga murahu ha tshifhinga zwi amba zwori ndo ri tsho zwi wana uri ho muthu o fhedzisela a tshi vha mental disturbed and then vone a pass away and some of the infect zwo vha zwi uri o ṱangana discipline ya wrong a khou tou zama discipline ndi muthu wavho uri o vha a tshi khou bala tshitshavha ende ḽa vha ḽi ḓuvha ḽe nda vha ndi khou vhofholowa ngalo vha khou zwi pfha uri ndo vha ndi na muya ndo vhofhololiwa nga heḽo ḓuvha nda ṱuwa nda ita mini nda huvhadza muthu nga ḓuvha ḽeḽo ndi tshi khou itela tshitshavha I was doing bad things for the good things tshitshavha tsha sala tsho vhofholowa nda fhiwa na dzi reward nga u ita zwezwo zwithu vha khou zwi vhona uri vhathu vha khou ntakalela uri ndo ita zwithu zwavhuḓi for the sake of them mara nṋe muṋe ngevhe ndo vha ndo fhedzisela ndo dovha nda fariwa for hezwo zwithu hu tou vha uri zwo vha silent because ndi zwiṅwe vha khou zwi vhona ende zwezwo zwo uri ndi nga dila na hoyo muthu silently sa ḓivhei tshithu zwa ḓivhiwa nga vhathu vhane khou zwi ḓivha hanevho vha sa ite tshithu ngori vho vha na u tshuwa uri habe zwa tou ḓivhea zwi amba uri zwe nda zwi ita kha houḽa ndi nga dzhika nda ḓa nda zwi ita na khavho ri ḓirowoni tshifanyiso tsha nga ngomu tsha musi no fariwa vhukonḓi na vhuleme ha upfhi ni nga ngomu dzhele
Dzhele ndi fhethu hune ndi nga ri wa vhavha musi nṋe ndi ḓi pfha vhaṅwe vhathu vha tshi amba uri hezwi vhono sinyo ndi ḓo ni bandi daela man ndi zwithu zwine vha zwi amba sa zwithu zwine zwo laṱa ndi nga ifhindula uri zwo laṱa a vha re ndi vha sumbedzise zwiṅwe zwithu yeah radio i lidza music mara a i tshini radio i tou lila a tshina vhone vha khou mpfhesesa zwino khou amba uri ndi heḽa maipfi ono pfhi mulomo wa muthu u fhira ngoma u lila greme ilani ine ya vha i khou lila i tavern vha pfhesa nga maanḓa vhathu mara greme volume yo guma zwi amba uri muthu anga kona u amba zwine anga si zwi ita mara u zwi amba zwa vha zwo leluwa mushumo wa radio ndi u lila zwi amba uri ngoya mafhungo ndi ya uri u bandita wa vhavha nga nḓila ḓe hu vhavha u fana na musi vhone vho vhaisa muthu vha tshi ita mulandu musi vha tshi ita mulandu vha vha khou vhaisa ane vha khou mu itela mu vha pfesesa vhone muiti a vha vhaisali dzhele a i vhaisi muthu o vha potaho i vhaisa vhone vho potiwaho hani hu na zwithu zwine zwa vha uri zwi a vha zwo no limitea hu na zwithu zwine vha zwi vhidza dzi privilege dza kutshilele kwa ngomu ṱirongoni zwi amba zwori kutshilele kwanga shangoni na kwanga ṱirongoni a kufani a vha nga i vhone ingilasi u swikela vha tshi vhuya fhano hayani unless kana vha i vhone i khou shumisiwa nga pholisa not nga vhone mara fhano hayani vha kona u i shumisa vha sa pimele uri lungani hune nṋe nda dzula hone vha vha sa nga swiki ngori a hu no u bva fhethu a u tsha vhona a u vha sa khou vhona zwithu zwa nnḓa u vha u khou vhona zwine wa zwi ḓivha nga muhumbulo wawu na zwezwiḽa zwe wa sia zwo to ralo ndi ngazwo vha tshi wana uri muthu ane a vha o fariwa a songo gudaho a bva a vhuyelela nda ndi tshi khou ṱoḓa u ḓa kha heḽa uri ndi vhona hunzhi ri tshi ḓi wana muthu ane tshiṅwe tshifhinga a tshi khou tou ri sa tsumbo o swika hune a pfhi u pfuka mulayo a vhoniwa mulandu a dzula khamusi miṅwedzi ya rathi 6 months a tshi vhuya uḽa muthu hu sathu fhela na vhege wa pfha u tshi pfhi o humela ndi zwone zwine zwa zwi khou nḓisela kuhumbulele kwa uri kani hezwi zwi tshi amba upfhi u bandita zwo laṱa zwi nga vha zwi zwa vhukuma ndi khou amba uri zwi itisiwa nga mini a ri ḓi hafhaḽa kha iḽa uri u bva no sokou dzula u tshi dzhena u bva na u dzhena zwone zwi vha zwi khou ṱuṱuwedziwa nga mini zwivha ndi zwi itiswa nga ndavha uri muthu u khou dzhena ṱirongoni a tshi dzhena ṱirongoni u a vha o tshuwa nga u vha o vhudziwa nga ṱirongo a sathu dzhena haya ha itea zwiṅwe zwa zwithu zwe a vhuya a vhudziwa a nga nnḓa zwi tshi itea a vhona zwo leluwa uri mathiko zwithu zwa so vha khou sokou zwi amba zwi itea nga nḓila ya so u vho to zwi vhona arali hu tshi khou pfhi hu khou rwiwa muthu kana u vhulaiwa muthu uri it's possible zwiṅwe na zwiṅwe zwi a konadzea nga ngomu ṱirongoni uri zwi itee zwine vha zwi tshila nga ngomu na nga nnḓa zwi a tshiliwa zwo no tshiliwa nga nnḓa na nga ngomu zwi a tshiliwa hu tou vha na thaidzo hu tou vha the rest vhutshilo halo vhone nga ngomu ṱirongoni vhafumakadzi vhone nga ngomu ṱirongoni ndi khou amba uri tshidakwa vha nga si tshi wane kereke tshi wanala lwani ndi tshi khou nyaga u zwi ambisa hani ndi tshi amba so vhafumakadzi vha hone ṱirongoni vha ḓo ḓivhusa uri vhafumakadzi ndi khou amba vhafhio mapholisa na ndi hune nda vha tshi vhona ndo ruḓa maṱo ngo rali ndi khou ḓivhusa uri hani ri tshi aluwa zwezwi ri tshi vho ḓivha uri hu na zwithu zwa so upfhi ṱirongoni wa itea zwithu zwa so zwo u vha na vhudzekani yes zwi a itea ndi zwa vhukuma and hezwo zwino a zwi tsha pfhi surprise musi muthu o ṱangana zwa ṱirongoni ngori zwi khou itea na shango a tsha tou vha surprise hu tou vha uri kuitele
kwa hezwo zwithu zwi tshi thoma u vhaisa ri tshi ri ṱirongo ya vhavha a thi tshena movement ati shopo i hone nga ngomu shopo ṱirongoni a thi tsha fara cash yo no vha mulandu na randa yazwo cash any money even a cent which cannot buy mara that thing is something which not wanted inside the prison auni tendeli yazwo no pfuka ini no sumbedzisa uri inwe ani khou ṱoḓa itani ukorogulude u corresponda na mulayo wa shangoni na ḓa na lingedza muṅwe wa shangoni une a u tsha to fana na wa nga nnḓa huvha hunga ndi inside community vhathu vhane vha vha nga ngomu it depend kha ini no fariwaho ngori jele nga sini change so okay ari nda khona ngori vho ḓa khalo zwavhuḓi vha khou ḽi tevhelela nda khou ṱoḓa ḓa hafhaḽa kha uri zwavhuḓi ndo mona phanḓa musi ndi sathu dzula nda amba navho sa khali yo bikaho uri vha mbvisele khagala nṋe khathihi na lushaka lwo lavhelesaho hangei nnḓa nda vhudzisa kha vhathu nda ri u ya nga vhone na nga nḓila ine vha pfesesa ngaho zwithu dzhele i ya korekulula muthu na vhunzhi ha vhathu vha ri hayi muthu ha tshintshi muthu u dzula o ralo vhone vha vhona u nga ri u dzula ṱirongoni ha muthu a tshi khou shumela tshigwevho tshawe zwi a shandukisa muthu kana a soko tou vha mafhungo uri ndi sokou ḓidzulela vho ri ngori upfhi muthu o waniwa mulandu shandukise muthu bwana muthu ndi mbilu ha shanduki arali a zwezwo nga si vha vo shanduka na ḓuvha na ḽithihi vhaṅwe vha ḓi amba uri hayi muthu u a shanduka dzhele nṋe ndi pfesesa uri i a shandukisa muthu ndi vhupfhi wavho zwino nṋe ndi khou ḓo pfa kha khali yo bikaho u vha mufariwa zwavhuḓi u sori u vha mufariwa Andrew dzhele i ya shandukisa muthu dzhele a i shandukisi muthu na zwiṱukuṱuku dzhele nga tshikhuwa ndi helling is a hell dzhele ndi fhethu hune ni vhaisala lunzhi you can be harmed physically nga wa nolwa na vhaisala ni a vhaisala muhumbuloni ni ava white zwithu zwine na nga vha na thuma khazwo something which you'll never forget zwo ita ni nga ngomu dzhele zwi sa khou itea kha ini ni nga ngomu it's where you start to regret and start to fight to go outside mara zwi khou itiwa nga muthu o fariwaho zambo it's you have to decide what do you want why you are here you still want to continue now ita zwithu zwine no zwi ita nga nnḓa zwa ni ḓisa ngafha muthu uko dzhena ṱirongoni nga 6 months ndoni like ari soko tori assault by threat tingoni kwama tingoni tachit but I told you ri ndingani as first basika bato ni vari 3 months vari option of fine ani dzuli chikhala chilafu mara ninga ngomu na vasa ḓivhi uri ndini ninga wana no ita mad uri vhathu vhane na khou vha wana nga ngomu vhane vha vha na experience vha zwi ḓivha zuri u itea mini ni nga ri ni tshi swika vha shumisa ini uri ina yoni ni engedze mbalo ya nga ngomu dzhena mara there it will depend uri ini ni khou humbula mini ahuna muthu ono commit crime agreement ya mapholisa ndando chinya sikalekale mara dzhele ndo dzula metare ndi songo to vha phendula zwavhuḓi ndi soko to ri chikhala chilafu mara miṅwaha yanga yo spenda behind bars ne it's matter of my 17 to 18 years 17 to 18 years yenda imosha nga ngomu yo yenda idzula straight kusiko adisa kwamba nduri ndichiri miṅwaha yenda imosha okay right fine ariri ndi ṅwaha kuyo ndawanala ndo dzhena ndajampa ariri ndadzula uma 8 months or 12 months it's another year zhambo zori zvino ndichitanganisa ila ṅwaha ye yava ndinga murahu musi ndichivoto dzhia advantage uri milandu ndichena mahulwane ndidonerwa khane yaikoshuma ndidonerwa ndanibandidela yaikoshuma and ngori ndo ḓivhudza uri ndidonerwa ndanibandidela ndikozida zori khaḓi yo bandida that's na problem nori I know ndo murwe and ndi khwine vha tshi fhedza ngwevhela zwe nda murwela zwone vha mukaidza uri a songo tsha nyiitela zwone ngori ndi ḓo continue ndi khou ita ni
ndikomurwela hezwo ndisasifuna chizita khani zwa ndisira kuhumbulele kunei musi ndikati na ṱhoḓiso ndo mona nga maanḓa nda ya kha vhupo ho fhambanaho ndi khou ṱoḓa u pfha uri vhathu vha vhona nga nḓilaḓe zwa ntshikisa kha uri musi ni khou amba zwi pfhala sa hezwiḽa zwine zwi amba uri ḽa ḽi tshi tonga ndi ḽimuya ḽa uri zwino ndi nga ita tshiṅwe na tshiṅwe. Vhaṅwe vhathu vha ri musi zwi tshi rali wo u tshi tonga vhathu vho tou fhireledziwa ni ya tenda uri muthu wa fhireledziwa? Ndi ḓo ri ndi a tenda uri muthu wa ḓifhireledza hapfhi o fhireledziwa nga nḓilaḓe muṱaleli na muṱaleliwa. The more you clap the hand for me or you did it is the more I can do more than ara vhone vha konkoda uri nṋe ndi yarwa zwi amba uri khamusi ndi khou vha khoḓa borwa muthu muthihi nga kilaba nthihi fhedzi a wela fhasi zwi amba uri ra vha bandela zwanḓa no vha amba nga madzina vha khou nyambadza mini abanda ndi mmendele. Zwi amba uri u ḓifhireledza ndi iwe muṋe na nga zwine wa khou pfha nga vhathu. U tshi ḓifhireledza u vha u sa khou zwi pfha uri u khou ḓifhireledza. Ndi khou ita zwivhi especially kha to zwezwi zwa dzi fight u ṱhavha nga maboḓelo ṱhavha muthu nga lufhanga muthu a vha a proud a pride ana pride ya zwiḽa zwithu uri ndi a shavhiwa mini zwiḽa upfhi vha ntshava. Zwino kha ri ḓo ya nnḓa hu na vhana vhane a tshi khou aluwa pfhi hu na Phumulani na Dzhilika kha sokoto ndi ṅwana wa primary level ane o tou pfha mafhungo nga nḓila a pfha a tshi ṱoḓa u vha na lutamo lwa uri nṋe ndi khou ṱoḓa u tshimbila hafha ḽa munna a tshimbila hone ndi a ṱoḓa u shavhiwa mani ḽiṅwe ḓuvha ndi hokuḽa kuitele kwa uri na ḽiṅwe zwine kutshilele kwawe wa zwi vhona uri ku khou mu livhisa kha uri hoyu u ḓo guma a mufariwa kha ri wane mulaedza une na khou livhisa khayo. Ndi tshifhinga hetshi tshine ra khou tshi shumisa and then i tou vha summary ya zwiṅwe ngauri zwi highly impossible ndi ṱalutshedza zwithu zwa matter of 15 years behind bars in a while of an hour. I'm talking about the years, we're talking about the minutes. Zwi amba zwori zwiṅwe zwa zwithu zwine ndi ḓo mu sumbedzisa uri ni nga fa nga ngomu dzhele tshitumbu ngori a tshi tsha ḓivha uri tsho fela gai hu vhaisala hu vha na samba dzharaṱani ya hanu na thomo vha example na zwino hu na vhathu vhane nne vhana vha khou luga ara vha khou luga ngo vhudziwa upfhi ni khou mu vhona ola na ḓo zwa uri wayo habe hola u fana a khou fana na hola ande hola no fana ana hezwiḽa mara hezwi ne na khou tshilisa zwone nṋe thina problem nda nga wana mubebi a sa mboni wa muṅwe a tshi khou ri no mu ḓivha muthu ula uno pfhi Phumulani ndavha ni khou bvelela a zwini kwami ati dzheneleli ngauri ndi zwithu zwine ndo zwi gudisiwa ndi sathu vhuya kha community uri ndi zwifhio na zwifhio zwine ndi fanela ndi zwi lavhelele zwi nga kha ḓi itea nda dovha nda kwata immediately nda humela murahu. Wazwa zwino khombo uri nga iṅwe nḓila ha ḓa muthu a vha a tshi khou ni ambisa zwiṅwe kana khou ri mbidza nga dzina uri ndi vha na vhufariwa zwini farani ni nga kwata ntendi a tshi khou amba zwithu zwo vhuyaho zwa itea ende na nṋe ndo no pfha upfhi vhone vha yatswa mara neti ngori vhone vha yatswa ngori thi ya vhathu ntswela thina proof ya uri vha yatswa na ombonaho na muthu ane a khou ri ndo mutswela u vha songo mbona hu tou vha uri nga u sedza kutshilele kwanga a tshi mpfanyisa na muthu utswa ndi a fana u fhedzisela uri ndo mutswela zwi amba uri nda tou thoma u vhilela nga hezwiḽa zwithu ti zwithu zwe nda zwi guda nga ngomu ṱurunguni nda sa zwi shumi ndi a zwi shumisa nne hafha u tshila ne a thi tsha kwata lune ndi nga dzhia action no ṱuṱuwedziwa nga mini uri ndo fanela khou amba nga ḽimuya ḽo pfuluwa hani u bva kha iṅwi ende na musi ndi khou amba na iṅwi ni khou pfala sa muthu o vhofholowaho ane u khou swikelelea ḽimuya ḽa ḓa ḽa pfuluwa hani ḽimuya ḽe ḽa vha no dzhena nne u pfuluwa haḽo zwithu zwe nda fhedzisela ndo zwi vhona
sechulusa ngani munhu uri ndi wane chithu chine nda khou tshi ṱoḓa ndi ifhio nḓila ine nda nga kona u fhirisa ndo vhulaya u dimanda tshithu kha muthu nga nḓila i si yavhuḓi. Ndi zwone zwe nda fhambana nazwo, mara vhathu kha vha zwi ḓivhe uri hapfi mulufho wa zwivhi ndi lufu. Athi houḽani hune nda ḓo pfhi nṋe nda vhugevhe nṋe arali nṋe ndi khou tou amba nga zwine nda ḓivhisa family yanga uri nda nga fa ndi tshi khou thuntshiwa ndi khou ita vhugevhenga hashu vha nga si ḓo ri ndo lwalesa ndo ṱuwa isiwa sibadela ndo tou thuntshiwa bullet nda fa. Vha fanela u amba exactly uri zwithu zwo iteawe i vha i pfhunzo. Ndi nga pfha uri zwo khakhea i pfhunzo ya uri na ya na tswa zwi amba uri the bullet will come to you na ine ri ḓo itisa zwezwi. Yamuri ahuna iṅwe nḓila. Ahuna iṅwe nḓila a vha tei u bracketsa zwithu zwine vha decorate. If muthu ane a khou ḓo amba nga ngane ya vhutshilo hanga u funa u tou amba I wish a sendele na tsini ane ndi kha ḓi tshila a ḓivhe zwiṅwe zwine a zwi ḓivhi nga nne zwine a ḓo zwi amba a ḓo zwi amba uri ando vha songo vha tshomi yanga yo ri a ṱuwa roṱhe havho sina vhuswa ra ira ḽa vhuswa. Kha vha vha tshomi yanga ine vha guda zwiṅwe zwithu kha vha ngudise ndi sa zwi ḓivhiwi uri u guda thiri ndi guda ḓuvha na ḓuvha zwine nṋe nda nga zwi amba zwine zwa nga thusa vhana. Ndi tshigevhenga tsho gudisiwa kai vhugevhenga na vhugevhenga tshi a vhugudisiwa gudisiwa muṅwe na muṅwe ane a vha tshigevhenga ha ngo tou guda vhugevhenga tshikoloni mara zwoṱhe na mapholisa na mini roṱhe ri vha ro pfhuka kai kha tshikoloni. Zwi amba zwori nyengedzedzo ine ya nga vha hone kha shango ḽa hune crime rate yo uri vhugevhenga na mini zwoṱhe zwine zwa vha uri zwi vha zwi sa nyagei. Ndi mafhungo o tou dzi hone zwithu zwo no itiwa tshikoloni waniwa muthu ane a wa zwi ḓivha zwori o vhuya fariwa a vha dzhele u dzhiwa u ya sa zwezwi no khumbela uri hayi man ndo ḓo ri ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula navho nda vha pfha vha khou amba ndeni ha itea so na so kana vho ṱoḓulusa vha ya vha wana uri nṋe mini vha zwi pfhesesa. Zwi amba zwori ndi u tou vha na hu na zwithu zwo no pfhi crime prevention ne kha muthu a sa zwi ḓivhi uri zwi vha zwi khou tshimbilana na mini. Yes you can know crime prevention ndi ndingedzo za u thivhela kana u dzivhela vhugevhenga ende mara u thivhela zwi khwine u fhirisa u alafha. Yes vha vhuya vha dzhele after vha khou fanela tou save sentence mara zwi tshi kha ḓi tou thoma uri vhone vha khou ya kha nḓila ine nga vha isa dzhele zwi khwine u zwi thivhela vha sathu vhuya vha ya hone. Vhaṅwe vha ri vhugevhenga kana u ḓiwana u tshi pfhi wo fhira mulayo zwi ṱuṱuwedziwa nga zwikambi na zwidzidzivhadzi. Vhone vha nga ri mini vha tshi amba khayo vha tshi fhindula khayo? Okay zwi na vhungoho vhungafhani? Ndi zwone kana si zwone? Zwidzidzivhadzi okay right zwidada hani zwezwi ndo vhusa iṅwe ndo ri tshi khou amba nda sumbedzisa uri vhone vha mushumo wa vhuswa kha vhone ndi mini halwa a vhu kwami muhumbulo vhu kwama miraḓo zwienda nungo hezwi zwavho vhone vha dzhia advantage ya u ḓivha uri hupfhi muthu wo kambiwaho u vha sa khou ḓi ita u vha a khou ḓi itisa ngori a tshi nwa wa a songo thoma yo ita zwine a khou nyaga u zwi ita a sathu nwalo a tshi vho nyaga u blame alo zwi amba uri a zwi yelani. Alright vhaṅwe vha ri hei vhugevhenga vhu khou engedziwa ngauri mapholisa a vha khou shuma nga nḓila yone vha fhira vha ḓiyana kha vhulamukanyo uri justice system a khou vhuya a shumiwa nga nḓila yone ndi vhathu vhane vha dzhia dzi tshotsho
Kezwi ndo ya bathuni apha noni ndi na aba mulwane benda dzula tsini nabo bafi ndi bo Mashau bone bane banga ṱoḓi amba madzina nga vhudalo ndi Jack Mashau Muthenga. Jack Mashau Ndi Mashau ifani ndi Muthenga. Ndi Jack Muthenga. Okay Jack. Jack apa une na twani hone kana une na dzula hone imeli ya vhugevhenga yani? Nyimele ya vhugevhenga so far ndingari i worse mara I good now too. Nṋe ndi bva Madombija sinthu na kutama nga. Vhugevhenga ro utana every day u tswiwa u robiwa vhathu nga maḓa zwi nga dzi weekend marwani hone ti no lona violate. Vhugevhenga ndi vhona ungari vhuṱuṱuwedziwa nga mini? Vhugevhenga hu vhuṱuṱuwedziwa nga mapholisa a ri khou hana vha khou thola vhathu vhanzhi mara vha nga si thole vhathu vha sinthumule kutama vha dovha vha ita uri vhathu vha sinthumule kutama vha shume sinthumule kutama vha kompfesa abe nṋe ndi so ndi na mukomana kana mukhaladzi yanga muhulwane ane ndi pholisa zwi amba uri nṋe kharali une ndi ita tshigevhenga a nga mpfara la muthu zwi amba uri u ya nga inwi u shuma sa pholisa kha vhupo vhune na bva khao ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwi khou ṱuṱuwedza vhugevhenga? Zwi khou ṱuṱuwedza vhugevhenga nga maanḓa, zwi khou ṱuṱuwedza vhugevhenga nga maanḓa. Ndi tsha u thoma, ndi tshone tsha u thoma. Tsha vhuvhili ndi tsha uri nṋe so ndi tshigevhenga hevhaḽa vhathu ndi ḓivha family dzavho dzoṱhe nangwe vha si vha hashu vha nga ḓa vha fara nṋe ndi ḓivha family dzavho dzoṱhe vha ita ḓo ndi tshigevhenga ndi vha ndo no vha threat kha family yavho wo zwi vhona. Tshiṅwe tshithu habe ndi u funesa tshelede ende a hu khou madzhaji na vhatshutshisi vhoṱhe a vha khou ita mushumo wavho ngori muthu u ḓa a tswa zwa ṱovha zwino ra video na tshone tshiṅwe vha i vhona video uri khou o tswa mara still ha swika pfhi hayi muthu u khou gwevhiwa 2 years kha 2 years u khou dzula ṅwaha muthihi. Zwino nṋe ndi sokou pfha nga ri hoyu mulayo wa parula a u fhungudziwe kharali muthu u khou gwevha 5 years at least kha 5 years a u fhiwe parula ya ṅwaha muthihi. Zwavhuḓi u ya nga inwi vhulamukanyi justice system ndi yone ine ya vha uri a i khou tshimbidza mafhungo ayo. Corrupt nga maanḓa, yo khakhea nga maanḓa ndi yone engedza vhugevhenga ngori ndi tshigevhenga nazwo kompesa ndi yone engedza vhugevhenga nga maanḓa ngori nṋe ndi ya zwiḓivha ndi nga tswa mutshutshisi ndi wahashu pholisa ḽo fara mulandu ḽi ḓivha khotsi yanga ndi khou tswa khotsi yanga vhaḽa vhathu vha ṱangana khotsi yanga vho farisa nṋe vha nga si ḓe na hashu vha ḓa vha ndzhia vha khou ḓo rumela vhaṅwe mara vho farisa nṋe khotsi yanga vha tshi vha sedza badani vha vha sedzisana. Zwi itiswa zwithu zwine zwa vha zwi khou itea ndi ndavha ya uri mapholisa vho tholiwa u fara zwigevhenga okay nṋe ane thi shumi ndi khou ḓivha uri mapholisa a itisa hani tshotsho na mina zwoṱhe vha ḽela nda apply mini vha apply vhupholisa muṅwe na muṅwe na vha khou apply vhupholisa u vha a khou pfhisa uri u khou nyaga u tsireledza tshitshavha mara kho nṋe ndi khou dzhenelela uri vho Jack Slave kana vho nnyi thiri ri dzi ḓivha zwe zwithu zwine zwa vha zwi khou ambiwa zwi khou itiwa kha dzi khothe dza vhathu uri ḽo pfuma bele yanga u ita mini. Nṋe ndi khou dzhena kha mushumo une a u nyagi zwine nṋe nda khou dzhena nazwo habe nṋe ndi khou dzhena vha khou pfhesesa vhone vha pfha pfhi sole ḽi vhulaya muṅwe na muṅwe habe masole a vhuya a vhidziwa hu na dzi fight ndi all that u vhulaya masole a si a fana mapholisa vhone vha funesa badi u vhulaya zwi amba uri vha nga fhedzisela vha khou ḓivhudza uri vhone vha khou nyaga uyo vha sole. Huna vhathu vha no nyaga u vha traffic cop nga u sedza uri vha kone u starta iḽa goloi vha ya mabadani vha fhura vhathu tshelede vha khou ri goloi ya ngulu gai na gai ndi corruption. Corruption zwi amba zwori arali hu no uri mapholisa mavhili a bvelela ndi tshi khou bva roba tshelede yo no swika million kana 2 million a tshi ri khakha nenge hezwo zwithu a tshi sedza iḽa tshelede lulimi lwo tou thoma u amba uri hafha ndo fara 2 hafha ndo fara 2 dzhiani 2 ni fane 1 ni bve kha mafhungo a si a vheiwa ndi nyana khou zwi litsha zwi amba zwori pholisa na nṋe muthu ri a fana zwine zwa khou fanela uri zwi itee ndi u edza zwe muthu a vhidzeliwa zwone fhethu afho. Zwithu u ya nga vhathu vha sumbedzisa uri u ḓidzhenisa kha vhugevhenga ndi ndavha ya vhushayi. Zwino hafhanoni ri hafha taxi rank kana bus rank ya hafhanoni Makhado a u tou vha kule na hafhanoni Makhado FM u tou vha mithara disigathi hune ndavha na muṅwe wa vhadzulapo uri o imela tshiendedzi afha ndi na nnyi? Ndi Mulaudzi Mukovhe. Mukovhe mbalo dzi tshibva
dzi tshi bvisiwa nga vha tshipholisa zwi khou sumba vhugevhenga vhu tshi khou dzulela u anda, ini ni vhona ungari zwi nga vha zwi tshi khou vhangwa nga mini? Zwiṅwe zwine zwa nga zwi khou vhanga vhugevhenga ndi vhushayi, ndi vhona unga ndi zwone zwine unga zwi a vhangesa vhugevhenga nga maanḓa vhushayi. Nṋe thimi nazwo hezwo zwa vhushayi ndi sokou tou pfhisisa uri ndi kuhumbulele kune vha humbula zwithu zwine a zwi vha si vhone vha tshi thusalea. U pfuma a si u pfuma nga u vha na zwithu, ndi u pfuma muhumbuloni. A dzula fhasi a zwi vhona uri ndi wrong, why a sa humbula nga dzi negative things? Because you have to be positive. Zwi tshi ya kha vhutshilo havho vhone vhane, kha vha ri tshiṅwe na tshiṅwe tshi nga konadzea, a vha thembe mudzimu. Vha litsho themba zwithu zwine a thi ḓivhi uri muhumbulo wa zwavhuḓi ndi muthu ane a vha uri u khou feila u humbula nga ha kutshilele kwawe, hana future plan. Ngori arali uri hu na this thing, I can jealous someone. Ndi nga Nowa ine u vhulaya isaitini isale. Nowa ya kona u vhulaya kholomo, a small snake ine nga si mile na tshanḓa tshanga. Rina hezwo zwithu. Ende vha na hezwo zwithu zwi amba uri vha khou stata mini, habe vhuloi vhu wela kha vhugevhenga. Ndi vhugevhenga. Zwi amba zwori zwavhuḓi ndi ene muṋe muthu ono humbula, o dzula a humbula zwithu zwi sa shumiho tshithu. Vhutshilo hanga ha musi ndi nga ngomu dzhele, ndo vha muthu we nda vha na vhuḓifari, nda obeya u ya nga mulayo ine ra khou ṱangana nayo ri khou vhudziwa yone. And then hu avha na dzi program dzine na social work, hu na dzi program dzine vha dzi creator dzine dzi a dzhenelela kha u rehabilitate muthu. And then hu na dzi certificate dzine dzi a bva dzi a thusa na kha zwiimiswa zwine muthu a nga nyaga u tshiimiswa zwino nga u ya nga dzi certificate zwe nda zwi wana ndi zwinzhi. Ndi na dzi life skills, ndi na dzi anger management, ndo fhira khazo uri how to control the anger. Ndi na public speaking, ndi na dzi sexual harassment, substance abuses. Ndi zwithu zwinzhi zwo vhalaho zwine kha nne zwo swika hune ndi zwithu zwe nda ri ndi tshi zwi vhona nga musi ndi wa murahu musi ndo no zwi guda nda zwi pfha uri vhutshilo hanga vhunga a thi tshavha muthu we nda vha ndi ene, ndi khwine hezwi zwine nda vha zwone ndi nga hafha nga ngomu. Naho zwi tshi konḓa uri muthu a bve a nga nḓila ye a dzhena ngayo, mara ndo zwi kona, nda lwa nazwo, nda tevhelela milayo yoṱhe, nda achieve hezwo zwithu. Ndi nazo dzi certificate, ndi nazo zwine nda nga thoma business. Nda dovha nda vha muthu ane ndo bika, ndo vha mubiki ndi nga ngomu ṱirongoni, mara ndo thoma u bika ndi nga nnḓa. Nda fhedzisela ndo ita na khoso ya u bika, nda fhedzisela ndi na certificate zwe nda zwi achieve nga u ita zwezwo zwithu. Hezwiḽa zwithu zwoṱhe zwi fhedzisela zwi tshi khou ita mini, zwi tshi khou wela kha recommendation uri muthu a yo wana parula u swikela ndi tshi ḓo bva nga ngomu dzhele, ndi dovhe ndi yo tshila na community ye nda vha ndi khou tshila nayo. Na zwino ndi nga hanefha nnḓa ndo swika hune nda ḓi thoma, hu tou vha uri fhano zwi a konḓa havho uri u nga tou wana muthu ane a nga tou fha something wa musumbedzisa kana wa tou wana uri u mufhe business plan, a u thuse nga financially, u vhe na management kha zwithu zwoṱhe zwezwo, u vhe na vhathu vhane vha ḓo vha khou thusa nga u dzhenelela.